Si, awe nos a kombersá ku señora Rosanna van Dijk, ku ta bai bira e direktora nobo di Directie Sociale Zaken. Manera ta konosí, e proseso pa yega na un direktor òf un direktora nobo a inisiá basta luna atras, despues ku señora Glenda a baha ku su penshon. I awor aki a yega na e selekshon ku ta señora Rosanna van Dijk ta bai ta esun enkargá ku Directie Sociale Zaken. Mi ta kere un organisashon sumamente importante den full e kadena, no solamente e kadena sosial pero tambe e kadena hudisial. Mas i mas bo ta wak e aserkamentu tambe ku kuerpo polisial pa loke ta e trabounan i foral ora nos enfoká riba e parti di prevenshon. Manera boso mes por a tuma nota, señora Rosanna van Dijk tin eksperiensia amplio den e kadena i den e trabounan aki i mi ta kere sigur sigur e lo ta di balor agregá pa ku e organisashon aki. Directie Sociale Zaken tin diferente proyectonan grandi ongoing pa loke ta parti infrastructura, pa loke ta parti di personal. Un reorganisacion tambe ta ongoing, e green light a wordo duna un pa cu esaki, mi ta kere e directora nobo lo tin un rol importante den esaki tambe. Por ultimo mi no kier keda sin gradici señora Tarsi Sierra cu ta e persona cu a percura pa neem waar e functie aki pa casi un aña. Na momento ku no tabata tin un direktora, semper nos tabata tin un bon relashon di trabou. Mi ta hopi agradesido pa e koperashon tambe ku el a duna na nos. Den un kombersashon ku mi a hiba kuné kaba, el a indiká tambe ku e ta looking forward pa traha huntu ku e direktora nobo pa sigui ehekutá e trabounan ku ta di balor agregá pa Directie Sociale Zaken pero tambe pa Aruba. E kennismaking a bai hopi ameno ku Minister Chong. Nos a palabrá ku mi lo kuminsá na Directie Sociale Zaken dia 5 di febrüari i alabes Minister su vishon a trese dilanti. Mi a kuminsá mi karera aki na Aruba 27 aña pasá komo direktora di Cas Hubentud. Despues mi a bai mi a dirigí Directie Voogdijraad. Mi a haña un studieopdracht, m'a bin bèk. E último ocho añanan mi tabata dirigí MDC, Multidisciplinair Centrum, i awor mi ta i awor mi ta hopi entusiasmá pa sigui ku mi karera na Directie Sociale Zaken.